Bakwethu, ikudibana njalo kuhlelo lwethu lwamaviki wonke, buza iBhayibhili likuphendule. Ngamukela abafundisi bethu ababili, oB lo CK, abaphakathi kwethu. Bafundisi, siyalamukela. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli. Siyalamukela kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhuluma ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalamukela njalo kule iviki ehlelweni lwethu lapho esifunda khona ilizwi leNkosi. UThixo sengathi angaba lathi. Siyabonga. Siyabonga. Singakangeni endabeni yethu balaleli, inombolo zocingo ngu-0718444196. Loba ulombuzo, loba ulenkulumo ofuna ukubana ichasiswe kulolu hlelo, khululekile kakhulu. Njalo ngilencwadi engilokhe ngiyiveza lapha, ibizwa kuthiwa yi-Steps to Christ, incwadi emnandi okwamagama. Uma leyo ncwadi uyidinga, uyifuna, silendlela yokubana sikuncedise uyithole ezandleni zakho. Incwadi ezakuphathisa ukukhula ekukholweni lekumthandeni uJesu. Bafundisi, siyalamukela njalo. Sikhangela indaba yokusebenzisa imali emulini. Ye, indaba yemali iyahlupha. Ake sikhangeleni indaba yemali emulini. Mfundisi OB. Siyabonga. Indaba yemali ngeyinye yezindaba eziba yinkathazo kakhulu nxa ingabanjwanga kuhle. Kule ndlela nje ezimbalwa abantu Ungakayikhatshana, anti akutsho ukuthi yona yimpande yesono. Hayi, ukuyithanda. Ukuyithanda. Kuyimpande yesono. Kuyimpande yesono. Yeah. Siyabonga. So abantu abaningi balendlela ezitshiyeneyo ezokusebenzisa imali emakhaya. Kulabanye abasebenzisa icebo lelo okuthiwa i-one boss plan. Icebo leli lithi lona osebenzayo nguye umnikazi wemali. Nxa kungubaba osebenzayo ngekhaya uyahola, nguye umnikazi. Umama kakwazi ukuthi uhola malini. Umama nxa isawudo lingaphela uyahamba ayecela kubaba. Kudala kwakuthiwa kulabo vetina lapho okuyizikhwama lokuthi umdala uyabe ehwatsha, uyabe ehwatsha ebisele ezinye ezama ukudinga encane. Lapho akula akabuzwa ngemali yakhe, nguye osebenzayo. Lwana ongaqhatshwanga vele kalaseyi emalini. Ya, iplan leyo ke uJesu uyayikhuza, uthi yena kuMateyu ngu Kungakayikhatshana kungaba khona umama layo njalo. Ye, kungaba khona umama nxa kwesinye isikhathi umama kunguye osebenzayo, ubaba engasebenzi, umama laye kabuzwa lutho. Imali uyisebenzisa ngendlela afuna ngayo, akula muntu ombuza ukuthi uhola malini lokuthi uyise ngaphi imali, akubuzwana lapho. So kungaba ngubaba, kungaba ngumama. UMateyu 25, 20 verse ngu-25 lo 26, uJesu uthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu singabi njengabantu abagqilaza abanye. Ngenxa yokuthi mina mhlawumbe ngile advantage ethile, akumelanga ngigqilaze omunye wami. Then enye indlela yesibili kuthiwa yi-two boss plan. I-two boss plan ithi laba abantu bonke bayazuza imali. Omunye lomunye nguye yedwa okwazi. Nxa ubaba nguye yedwa okwazi ukuthi uhola malini, lo mama laye nguye yedwa okwazi ukuthi uhola malini. Nakutshelwana imali le kayihlanganiswa, aso yethu imali, eyami ngeyami, ekamama ngeyakhe, akubuzwana. Esingakwenza ukuthi sithi thina wena uzabhadala amanzi, mina ngizathenga amagetsi, but ukuthi eyinye imali iya ngaphi, le grocery kuyathiwa uzathenga lokhu, wena thenga lokhu. Yindlela leyo kuthiwa yi-two boss plan. Leyo layo uJesu uthi abantu nxa sebetshadile kabasebabili, kodwa sebenjani? Sebemunye. So kumele babe munye futhi langaphi? Lasemalini. Then bese kubuya indlela ethi yona two partner plan. I-two partner plan ithi siyahlanganisa imali ndawonye. Imali leyi sike sakhuluma indaba yenkazatho lapha kwenye indawo sixoxa ukuthi inkazatho ithi wena ulethe malini, kuyabalelwana kunkazatho ukuthi wena ulethe malini, ulethe. Nxa ungaletha akumelanga uqamule isinkwa, kwakuhlanganiswa kuthenga isinkwa. Nxa ungalethanga eningi akumelanga uhlephuna kakhulu. Kunjalo, ngoba uyabuza ukuthi kade uhlephuna kakhulu ulethe malini. Kodwa icebo likaNkulunkulu lithi imali leyi ibuya ngeyethu, siyayihlanganisa emtshadweni ngoba simunye. Then phezu kwakho konke icebo elesine lithi yona yi-senior partner plan, ukuthi loba sesihlanganisa imali sinanzelela okukhulunywa nguHagayi 2 verse 8 ukuthi isiliva legolide ngelami. Imali leyi siyiphiwe nguNkulunkulu, osinika amandla ngubani? NguNkulunkulu. So nxa sesilayo, uNkulunkulu nguye okumele asitshele ukuthi siyisebenzise njani. Sesiyihlanganisile, ama-payslip ayaziwa, izinto zonke zi-transparent, zimgceke njengemuli. Sinanzelele ukuthi uNkulunkulu nguye osiphileyo imali. Hayi, enxa sizaphenduka mfundisi sibuza imibuzo uze sibambeni isikhathi, kodwa ngiye ku-CK lapha asitshele ngokuqakatheka kokuyihlela khona imali, ikakhulu eBhayibhilini. Ungakuthi ngamafitshane nje mfundisi. Ngiyabonga mfundisi. Ihlelwa njani? Sizafunda encwadini kaZaga ngu-6. Ivesi ngelika 6 usiya kwelika 8. Ithi yona ke yana ebunyonyweni wena vila, ubone indlela zabo, uhlakaniphe. Ye, ungafunda uvesi ngu-7 ibisisithi kabula nkosi lenduna lombusi, kanti bubutha ukudla kwabo ehlobo. Buvune ngesikhathi sokuvuna. So ungananzelela ubunyonyo bona buyahlela ukuthi bulungisa njani ukudla. Njengoba ke sekubekile ke ukuthi kulendlela ezitshiyeneyo abantu abazenzayo emulini, kodwa kuqakathekile ukuthi bahlele, into yakuqala yona leyo. So ekuhleleni ke lapha mfundisi kulapho kulendaba khona ukuthi siqala ngani. Ungaye eBhayibhilini encwadini kaMalaki, nxa sihlela uMalaki ngu-3 verse ngelika-10 kusiya kwelika-12, iyasivezela ukubana-ke kuhle ukuthi ekuhleleni kwethu sisebenzisa imali ukuze imali ibe khona. Mina ngicabanga ukuthi kuhle sikubeke ngalindlela ukuthi ungaphendulela ibala elithi mali litsho ukuthi lima, kusitsho ukuthi kumele ukuze imali ibe khona kumele kube khona ukwenza njani, kusebenza. So ke ekuhleleni imali lapha kumele sibekwazi ukuthi amandla lempilo siphiwe nguNkulunkulu. Ungasuyibale mfundisi Deuteronomy 18. Hayi, ngitsho ukuthi sibaqambele abalaleli. Bona nxa ngayiphambanisa 18 8 verse 8. 8. Ethi khona uyazi ukuthi uNkulunkulu nguyokunika amandla. Amandla, ukuthi wenze inotho. Kunjalo. Awuzenzeli. Awuzenzeli. So khonokho sikuvuma ngokubeka eceleni imali ethiwa ngokwetshumi. Kusitsho ukuthi phakathi kwenzuzo yezinto ezilitshumi okukodwa ngokukaNkulunkulu. Kodwa kakupheleli khonapho, kumele kube lesibongo futhi sokuthi mlimu ngiyabonga mina umphila inzuzo. So leyo leso sibongo sibizwa kuthiwa ngumnikelo, ngolimi lwemzini bathi offering. Le yakuqala esikhulume ngayo okuthiwa yi-tithe. So nxa sihlela imali esingathi ngolimi lwemzini kubhajeta, siqala sinanzelele lezi zinto ezimbili eziqakathekileyo. Singadlula-ke khonapho mfundisi sesisehla siye phansi. Ngiyakwazi ukuthi asila sikhathi mfundisi, kodwa ngiyakwazi abanye abalaleli ngike ngalalela uhlelo komunye umsakazo, soze ngiwuqambe, bekhuluma ngokuthi kulabantu ade bekhuluma ukuthi khona akwetshumi vele kwaphelela kuTestament elidala, kakusebenzi. Ngiyakwazi ukuthi isifundo esigcweleyo. Kodwa-ke thina siyakukholwa ukuthi okwetshumi kakuphelelanga kuTestament elidala. Kunjalo. Kwakungasokwama-Israyeli kusukela ekuqaleni uNkulunkulu wavela wakumisa ukuthi entweni zakho zakuqala uNkulunkulu kabuye nini? Kuqala. Khonani yikho ozama ukusincedisa ngakho. Kunjalo. Lo Jesu wakuveza wathi funani umbuso wezulu kuqala, andukubana-ke zonke lezi izinto zingezelelwe kini. So-ke uNkulunkulu kuko konke kumele abuye kuqala. So simqala ngalokho esikuthintileyo okwetshumi lani lemnikelo. Kodwa-ke njengemuli antsho siba lendingeko esingeke saphila singelazo. Lokhu yikho esikubiza sithi thina ngolimi lwemzini ngama-needs, ama-basic needs, okuthi ngeke siphile ngekhaya kungela kudla, ngeke siphila kungela manzi, kungela mali yokubhadala lapho esihlala khona. So khonokho kumele kubekwe futhi eceleni ukuze khonokho kuphume khonokho okwezinto esizidingayo empilweni. Kutsho ukuthi singakhipha lokhu okwakuqala okukaNkulunkulu, kumele sibe lenye imali esiyibeka futhi eceleni. Ngithanda khonapho ukuthi abalaleli singabancitshi mfundisi, ukuthi bakwazi incwadi oyibaluleke kaMalakhi 3:11, bona nguvesi 11. Kusiya ku-12. Ukhuluma ngokuthi ngizavula izibuko zezulu, ngizabusisa. So ukubusiswa kwemuli kweyemi ukuthi uNkulunkulu kabuye kuqala. Kuqala. Ngicela sibuyeleni laphana endabeni okwayithinta laphana OB eyokuthi bayahlela. Uthe yini iplan leyana esithe iyevumayo? I-senior partner plan. Kuhamba njani? Ake sithi lo omunye ulenzuzo, omunye kalanzuzo. Asithi thina ngubaba. Ngibona ngani sike sakugcizela kuvikelana ephelileyo ukuthi obaba kabazami. Kabaqine. Kabaqine. Bangaze basiyangisa ngokuthi bona behluleke ukuselela imuli zabo. Kabe lecebo ubaba ngoba nguye omele ukuthi alethe ukudla lapha. Kunjalo. Ake sikhangele ukuthi banikana njani okuthiwa yi-allowance. Siyabonga. Nxa sebehlelile imali yabo babuyisele okwetshumi lemnikelo, bafaka ama-savings, bafaka ama-needs. Akumelanga ukuthi imali baze bayiqede yonke, omunye engaphiwanga laye eyakhe. Okuthiwa mama leyi ngeyakho, akula muntu ozakubuza ukuthi uzayisebenzisa njani. Baba lawe leyi ngeyakho, akula muntu ozakubuza. Uyenza ukuthi umama laye nxa ehamba labanye omama angabonakali abanye sebethenga amabhanana, abonakale yena esithi hayi yethu vele ihleliwe, ayisetshenziswa ngenye indlela. So kufanele ukuthi kube le mali okuthiwa yi-personal allowance, umuntu ayiphiwayo ayisebenzisa ngokukhululeka kwakhe. Kuqakathekile khonokho. Khonapho umfundisi uSikhela uzangena siyincedisane indaba le, ngoba ngibona ngazathi kuba lohlupho, kuba Ngithi kwenzani? Kufuthelana emtshadweni. Ye kunjalo. Ukuthi khona umama ngoba kwesinye isikhathi kungaba yikuthi sesihlele yonke usitsho yathi gogo lana ngiyalokhu lana ngiyalokhu silamabizo kayisekho ekamama. Andiyabona ukuthi esintwini umama lanxa kuthiwa kuyalotsholwa kulenkomo leyana kuthiwa ngiyohlanga. Ngiyohlanga yena. Eba ngekamama. Ngekamama. Kakubi kuhle yini ukuthi ezinye izinto kumama ubaba vele angabi angangeni. Kunjalo. Kunjalo. Mina kangikwazi ukuthi eziphaleni kambe bangena eziphaleni kathi abantu babengangeni eziphaleni. Ngitsho ukuthi ake ngithi umama enxa ulokhu izinto wakhe akwenzayo. Yes. Kudingeka kangakanani ukuthi abangene enxa uba umama ule project ayenzayo ngikhaya emlethela imali eseceleni kudingeka kangakanani ukuthi laye baba sokumele ube ngene laye phakathi usuthi uzuza malini lapho ngaphi? Khonapho mfundisi ukubeka kuhle kusitsho ukuthi ekuhleleni nxa sihlela inzuzo yethu kakumelanga kuphambaniseke ukuthi umama angaphiwa eyakhe, ngoba ulezinto eziningi azidingayo eziqondane laye. Kwesinye isikhathi futhi wena baba oyabe ungazinanzeleli uhlupho lolu luyangezelelwa kungaba labantwana abangamantombazana, ngoba umama uyabe ekwazi ukuthi umntwana nxa esefike kulesi sigaba udinga lokhu lalokhu lalokhu. Mina njengobaba vele ngendlela engidalwe ngayo kuyabe ngiyabe ngingakudingi, ngoba sidalwe ngendlela ezitshiyeneyo. So umama kumele aphiwe phakathi kokuhlela imali, umama kaphiwe eyakhe azahlale elayo. Futhi ubuhle babomama abanengi, ungamnika uzathola ukuthi nxa ingasebenzanga uyayigcina. Kwesinye isikhathi emulini lapha sokungani kuyasilela, umthole esekhipha athi hayi nansi-ke asivale udubo lolo soluvulekile. So kuba yikuhlakanipha lokho. Bayesithini nxa umama kuyikuthi ulokunye laye akwenzayo okuseceleni lapha? Hayi, umama kavunyelwe ukuthi akhululeke ngaphandle yena nxa ukuthi iproject yangikhona usengacela ukuthi baba ngicela ungincedise kulokhuyana, but ubaba kangangeneli kakhulu. Yaze icupha amabali emabili. Hayi, kubonakale sokunguyocuphela abantu impuphu nxa bezoyicela. Hayi, kuyabe Mfundisi, kuyabe sokungasaphumi ngikuzwile kuhle. Antsho kwesinye isikhathi empilweni esiyiphila khathesi kuba ngenye indlela, umama abe nguye osebenzayo, ubaba engasebenzi. Lakho khonokhu ukuze kube lothando ngekhaya, umama laye kavume ukuthi ubaba laye ulezinye indingeko alazo, so laye kamnika kaphiwe okwakhe okukababa. Ngiyananzelela kulezi insuku omama phela sebengena baze bangene esibayeni. Izolo sasikwazi ukuthi isibaya nxa sokumele ukuthi kuyiwe esibayeni ngubaba. Yeah. So ziyatshintsha, kodwa-ke khathesi abanye thina njengabafundisi sonke sila, uyakwazi ukuthi kwesinye isikhathi nxa sokumele ukuthi kukhitshwe okwetshumi esibayeni kumbe kukhitshwe umnikelo esibayeni, umama nxa engavumanga akuphumi. So khonokho kuyaphambanisa ukuhlela kwenzuzo ngekhaya. Mina ngifuna ukuthi mfundisi sibeke ukuthi leyo ukuthi angiyivumi kakhulu, baphiwe ningincedise. Hayi, siyavumelana mfundisi, ngokwecebo siyavumela. Iyala. Baphi allowance mama kumama. Bofu kuyahamba khona. Kodwa ngokwecebo lakade ezimfundisi, lanxa ubaba enguye olethe inzuzo ngekhaya, umama kumele abekwazi ukuthi ubaba laye uyadinga ukuthi asale lolutho. Ngiyakuzwa sibili ukuthi nxa uphuma usiya eWange ungaphumi ungelalutho. Kunjalo. Kumbe uhamba ngemota kumbe ugada ibhasi. Kodwa yazi ngizama ukuzwisisisa ukuthi umama abe nguye okuphayo. Awufundisi uqondile, kodwa umnakano olapha yikuthi ngicabanga ukuthi ubaba engxenye umfundisi usikhe yakhuluma ngaye, ayisiwo baba vele uyabe egoqa izandla laye ukuthi selindele umama. Asithe engxenye ubaba laye wenza iproject ethile, kodwa iproject yana mhlawumbe kayikalethi iprofit. So nxa ngomoya wothando engxenye ubaba sengaphiwa, ngoba kahlalanga, ayisikuthi ngoba lona ungela plan. Lapho uyanceda. Uyabe lakho akwenzayo. Unganacebo kangimthandi. Uvele kasuye baba. Kafunakali. Kafunakali. Hayi bafundisi, ake sikhulumeni ngendlela yokuhlela laphana. Sitheni bonani kule verse engasincedisa ukuthi kumele into zihlelwe sicebe isikhathi singani siyahamba. Ngubana kuLuka siyibalile kanje. Yeah, uLuka 14. Asikhangeleni. Bonana sithinteni ngamafitshane. Yeah, nguJesu lapha ekhuluma. Uthi yena uJesu maybe ngingabala uverse 28. Yeah, ngibala uverse 28. Ithi yona ngubani phakathi kwenu lapha othe efisa ukwakha isakhiwo esikhulu angaqali ngokuhlala phansi abale intengo ukuba yenela yini ukuthi aqede. Ukuhlela lo. Yikuhlela. So uJesu uthi even umuntu esakha. Kaphongudumela nje. Ah, uyahlela. Uyahlela ukuthi kufunakala i-cost yakhona ingaka, kumele ukuthi ngibe lento engaka, uyenza ukuthi nxa uyisiya phambili ithi funa aqalise ulutho angasoze aluqede, abantu babe sebemhleka. So indaba yokubhajetha imali iyasekelwa liBhayibheli, ngumnakano weBhayibheli. Njalo ekubhajetheni la anti kulento okuthiwa yi-income, inzuzo, lama-expenses. So kumele kukhangelwe konke okuyizinto lokhu ukuthi kuhamba njani nxa kuhlelwa imali. Ungathini mfundisi khonapho ungakayitshiyi ngendaba yezikwelede? Siyabonga. Indaba yezikwelede iyadala uhlupho. Iyahlupha endaweni eziningi. Ngeyinye futhi engabangela ukuxabana sibili okukhulu ye. Ungafunda uRoma ngu-13 verse ngu-8, ithi ungabi lesikwelede lomuntu ngaphandle kwesikwelede sothando. Itsho njalo. Uzakha ngu-22 verse ngu-7 ithi obolekileyo uyisigqili salowo omwebu. Ehe. So indaba yezikwelede kasiyibalekeleni ngendlela zonke, ngoba izikwelede ziyagqilaza umuntu. Yikho lapho esithi thina umuntu kananzelele ukuthi nxa ebhajetha ahlele ekhangele ini inzuzo yakhe. Kwesinye isikhathi abanye abantu bayancintisana labanye ekusebenziseni imali. Uyabona ongxenye omunye ethenga isigqoko esithile kumbe imota ethile, layathi angifuni ukudlulwa nguzibani, kukanti yena lwani inzuzo yakhe iyenela, kodwa eyaloka injani? Ayeneli. Ayeneli. Lokuthi uyithethe ngaphi nxa kawukwazi. Ukuthi uyizuze njani? Kawukwazi. Kawukwazi. So asibalekeleni indaba yani yezikwelede. Kodwa mfundisi, sivuma ukuthi kukhona okunye okungavumi ukuthi ungakweledi. Nginika isibonelo. Ukuthi indlu kwesinye isikhathi ungabe ungalayo imali yonke yokuthi uyithenge kodwa kakwani. Mbonani okuqakathekileyo ukuthi khona kutshilwe ukuthi ceba ukuthi uzabhadala njani. Njani. Njalo ungathengi indlu esendaweni obonayo ukuthi inzuzo yakho kayinjani, kayeneli. Ngibona ngathi laba ayenza khona okwamaloni bayakhangela ukuthi inzuzo yakho inganani. Bakufake khonapho lapho ongena oyenela khona. Sesimele sigqibe bafundisi. Singathini ngendlela zokusebenzisa? Ke sakuthinta ukuthi inzuzo kwesikhathi ayeneli vele. Kangaze ngibone umuntu mina khona lizantshengisa abafundisi sothi mina imali yami sinengi. Ngakho ngisho Angisayifuni. Ngakho ngisho lo Ngifuna yedwa. Ngakho mfundisi. Oyedwa. Ngabonakali. Hayi, imali vele hayi sinengi kakhulu. Akakho mfundisi. Singathini ukuncedisa ukuthi inzuzo yethu ithi xaxa, ifinyelele izindingeko mfundisi othe wena ngama-needs okuzindingeko ukuthi siphile? Kunjalo. Sizafunda kuZaga ngu-13 ivesi lesine, loZaga ngu-10 ivesi ngelika-4, sizathinta futhi lo-20 ivesi ngelika-4. U-13 ivesi ngelika-4 ithi yona ke olivila uyalamba, kazuzi lutho, kodwa okhutheleyo uyanotha. Ngamanye amazwi sikhuthazwa ukusebenza la, ukungahlali izandla. Ungaba ngumuntu okhutheleyo uba lenzuzo, awusweli kuko konke okufunayo, ngoba uyabe ungokhutheleyo ukuthi usebenze. Uzaga ngu-10 ke ivesi ngelika-4 ibisisithi yona ke izandla ezingasebenziyo ziveza ubuyanga. Ngamanye amazwi ukuze sibe lenzuzo kakudingi ukuthi ngiqatshwe ekhiweni kumbe ekhampanini kumbe efekitharini. Hayi, ngezandla zami zonezo ngingekhaya emzini wami khona ngale emaguswini emaphandleni ngingalima ngibe lesivande engikutholayo khonaphana, kuyanginika inzuzo yokuthi ngenelise ukuthi indingeko zangikhaya zibe khona, ukudla kube khona, abantwana bafunde. So ke okuqakathekileyo yikuthi ukuze inzuzo ngekhaya ingasileli, kwesinye isikhathi lanxa ngisebenza ngiqatshiwe, kuhle ukuthi kube khona okunye engikwenzayo eceleni. Ungakayi khatshana mfundisi, ngibambe umlomo ukuthi u-Adam uvele wafakwa emhlabathini. Kunjalo. Akazange afakwe kwenye indawo. Wafakwa emhlabathini. Sikubambe khonokho. Khonokho kuqakathekile, kusitsho ukuthi konke okungafinyelela indingeko zethu kusemhlabathini. Khona emhlabathini. Lokho okubuya sesiyaqatshwa sisiya ngaphi ngaphi, lokhu kubuya ngapha emuva ngapha. Kuvele kugqitshelwe phansi khona phansi. Ungagebha emhlabathini kungaphansi uzakuthola. Uzakuthola. Yikho ubona igolide lesiliva lamadayimana kusemhlabathini. Kusemhlabathini. Asigqibeni sithini ngamafitshane? Siyabonga. Esikutsho lapha yikuthi imali nxa isetshenziswe kuhle ingaba yisibusiso. Kodwa nxa imali ingasasetshenziswanga kuhle emulini iba ngumthombo wengxabano eziningi. So esikukhuthazayo thina ukuthi okwakuqala sinanzelele ukuthi imali yisipho esivela kuNkulunkulu. Yinzuzo evela kuThixo. Sibe sesiyisebenzisa ngendlela iBhayibhili elitsho ngayo, ngokufaka uNkulunkulu kuqala lokuhlela sibhajethe imali yethu kube kuhle, kube njalo njalo okuzuzakala emulini ngokwethu sonke. Akula liyana indaba esike sakhuluma ngayo yenkazatho lokubalelana ukuthi Ukuthi wena ubuye lalokhu bani. Asibeni munye. Ezintweni zonke. Then okukhulu, asibeni ngabantu abakhutheleyo ukusebenza. IBhayibhili alithandi abantu abangamavila, ikakhulu obaba. Obaba kabasebenze, baselele izimuli, kube kuhle. Omama bangasekela, kuhle kakhulu, kodwa ubaba kabe lecebo leplani lokuselela imuli, kuba kuhle ngaleyo ndlela. Mina ngifuna siyigqibe, bafundisi, ngokuthi indaba yokuthi ngithe mina kula muntu othi usuthiseka ngemali, kodwa enye into yokusuthiseka ukuthi ungazicabangi wena wedwa. Kunjalo. Angithi iBhayibhili liyatsho ukuthi thanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, usuthanda umakhelwane umakhelwane wakho uzithanda. Uzithanda yena. Abazali bethu, okhokho bethu babengelamali, kodwa umakhelwane wayengalambi. Kunjalo. Hayi khona, umakhelwane, mfundisi, lesihambi esihamba endleleni sasibizwa, ezihambela, udlula lapha unatha amanzi khonapho. Nxa siyahlala emthunzini laphana, amanzi usephiwa, lokudla sokukhona phana, sesidla. Kwakubenza ukuthi bangabi ngabayanga. So ukunakakela abanye abantu abangasobomdeni lakho futhi kuqakathekile khona lokho, ngoba uNkulunkulu ubafakile ukuthi babe yindlela yokuthi izibusiso asiphe zona zicaphakele kubo. So le mali futhi etholakale ngendlela eqondileyo iba yisibusiso esikhulu kakhulu, mfundisi. Siyabonga. Singathini ngamafitshane nxa siyigqiba indaba yemali emulini? Yazi indaba ebanzi, kodwa ngibona sesiqalise ingxoxo eqhubekayo. Singathini ngamafitshane? Esingakutsho yikuthi okwakuqala asisuthisekeni futhi ngalokhu uNkulunkulu asiphe khona, ngoba kwesinye isikhathi abanye abantu ngokungasutheki bagcina sebengena kwezinye izinto Paul. Ezigcina zibathandela ngenxa yokuthanda ini? Imali. So asisuthisekeni. Asitsho ukuthi umuntu abe livila. Sebenza khona lokhu uNkulunkulu akuphe khona, suthiseka ngakho, ungagcini Enye indlela, mfundisi, imali ayibe isigqili sakho, wena ungabi isigqili semali. Kunjalo, kungaba njalo imali kumele uyicontrol, kungaba njalo impilo injani? Iba lula. Njalo asifunde nini? Ukufaka uNkulunkulu kuqala lokupha abantu, sibancedisa abanye, kube izihlobo zethu labomakhelwane labantu bonke singabasiza. Imali yami yonke ngingacabangi mina ngedwa, hayi, kangicabange lo Nkulunkulu, kangicabange labanye abantu, kuba yisibusiso ngaleyo ndlela. Ngoba, mfundisi, khonapho singayitshiyanga ukuthi bakhona abazaswela vele. Kunjalo. Nxa singazama ukusebenza sonke, kodwa abaswelayo uJesu wathi asoze abasoze baphele phakathi kwethu. Futhi khonapho, mfundisi, imisebenzi iyaphela. Kasifundeni imisebenzi yokuzisebenza ngezandla zethu. Balaleli, siyabonga kakhulu ithuba elihle elimangalisayo ukubana sixoxe ngemali lemuli, ukubana emulini singaxabani ngenxa yemali, kodwa imali kasiyisebenzisi ukuthi lethe intokozo ngekhaya. Singakhonzi imali, kodwa imali kayikhonze thina ukwenzela ukuthi impilo ihambe kahle. Ngilethemba lokubana kunengi elikufundileyo kulesi sifundo sale iviki, lokunanzelela ukuthi ungakayenzi lutho, qala ngoNkulunkulu. UNkulunkulu abe sebusisa-ke imiganu yakho, abusisa izifuyo zakho. Siyabonga ukubana sidibane kulolu hlelo. Okwalamhlanje silutshiya lapha, silugqiba. Siyakudibana kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo, endaweni efananayo. Inkosi elomusa ibe lani, ilibusise ngemakhaya. Siyabonga.